Prezidente eleitu José Manuel Ramos Horta, tersa-feira dadeer, simu delegasaun husi nasaun Angola, lidera husi Embaixadór Angola ba Timor-Leste, Daniel António Rosa. Hafoin enkontru ho delegasaun Angola, Prezidente eleitu José Manuel Ramos Horta, tersa-feira ne'e iha Farol Dili ba jornalista sira hateten, iha enkontru ne'e ko'alia kona-ba ekonomia iha rai-laran. Iha kontestu CPLP nia laran, Angola halo inisiativas balun, i ne'e mós sira konsulta ho prezidente eleitu, i konsulta ho governu, haree saida maka bele, iha kontestu ekonomia, Timor ho rai sira CPLP, Timor ho rai sira liuliu hanesan Angola, bele kolabora. Liuliu wainhira Timor tama ona ASEAN, ne'e mós oportunidade boot di'ak ba rai ida hanesan Angola. Iha sorin seluk, Embaixadór Angola, Daniel António Rosa hateten, kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Angola hala'o ona antes iha área ekonomia no komérsiu tékniku. Iha Angola ho Timor-Leste, antes ne'e iha kooperasaun áreas ekonómikas, komérsiu, téknika i sientífika kulturál. I além de ne'e mós, área kooperasaun kona-ba kooperasaun domíniu defeza ninian. I tanba ne'e, sira aposta nafatin kooperasaun ida-ne'e, para atu kontinua identifikasaun ba novas áreas kooperasaun ba futuru nian. I além de ida-ne'e, iha prezidente de Angola, iha 2017, sira iha situasaun ida-ne'ebé sira hakarak aposta nafatin ho kooperasaun ida-ne'e. Tanba ne'e rai rua sei kontinua kooperasaun ida-ne'e, liuliu iha identifikasaun kooperasaun área ne'ebé sira identifika, sira diskute liután, i além de ida-ne'e aposta nafatin mós ba investimentu CPLP nian iha futuru, sira diskute liután. Além de ne'e, prezidente eleitu husu ba partidu polítiku no povu tomak atu partisipa serimónia tomada pose loron 19 fulan Maiu ne'e iha Tasi Tolu, Dili. Liuhusi serimónia ne'e bele hadame malu, karik durante festa demokrasia mosu liafuan balun naksalak ruma sei hadi'a ka hadame malu fali iha fatin Tasi Tolu, Dili. Reportajen Selviana Kai, Televizaun Timor Post.